iyo umukobwa atanguye kujana n'abantu bafise akanoti acaba cyangwa gusesuka rero so mushuga dadi bajanye ariko umujene agafise nawe nyene bagende nta kibazo niko amajambere ameze. Parfois passé habaye mariage ya Mona Walda. Abantu benshi barajaginze iyo mariage bavuga ngo Mona Walda n'umwana mutoyi ntiyarakwiye kuja ku muntu amusumba imyaka nk'ijya cyangwa umuntu angana kurya. Abantu benshi baravuza amajambo, we kubgawe kurya mariage ukibona wayakiriye gute? Yaranshimishije yarandyoheye vraiment. Gute? Hello murakomeye, nizere ko mumeze neza aho muherereye hose mu micungararo igize igihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Ko bari hanze yacu mu nkundire ndababwira ati mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye. Nongera ndabaha ikaze mu kiganiro cyacu arico canyu mushikizwa na jewe Mario kuri Yaga Tech TV. Ndakwibutsa kugira subscribe kugire tubandanye twubaka umuryango munini cyane. Uyu munsi rero nakiriye umwigeme umurondo numu tiktokers benshi baramuzi kuri TikTok n'ahandi hantu hagiye hatandukanye. Ndaguha ikaze wongera widondora abariko baradukurikirana kuri Yaga Tech TV. Welcome. Merci. Hanyuma Jenny twa Kesia ndabaramukije mwese. Amakuru yawe kiki? Meza. Wambaye neza. Urakoze. Benshi bakumenyereye kuri TikTok. Benshi barashaka kumenya keke behind ya TikTok. Ibindi bintu sanzwe ukora nibi? Jewe apa ya TikTok mu buzima busanzwe nta kindi kintu nkora. Nicaye uko nyene. Okay. Hage TikTok n'umwuga ushobora gutunga umuntu mu gihe muhemba. We haragera ko guhemba none? Ahubwo ngira ntari byo ntari biri mu mutwe ndabikora nko kwinezereza cyane nawe uzico nkora nyine nkakora utwo tu video. Mu bindi bihugu TikTok irabatunze. Why not mwebwe mu Burundi itabatunze? Twebwe ngira nturashika ku iterambere by'abandi nyene kuri level abandi bagezeho. Bipfirahe since nta byonzi. Ariko nibaza kugerageza kwiga kumenya atabandi bakora uku kugira iguhembe bisaba iki, nigerageza kumenya izo skills na knowledge zotuma mubivyaza nk'umusaruro. Iyo TikTok ndagerageza gusa nyene ni kubera novuga ni kubera tutabona ntavyo tubona basi ntitubona kuko ijya TikTok yoshaka nko kudufasha ku bintu bya publicité. Umuntu ashaka nka publicité akaza kukubwira kubera yabonye ama video yawe ibintu nk'ivyo nugira kuri TikTok, ariko si benshi bavyumvira. Iyo umuntu atanguye ikintu gishasha ntiyaba ari ibintu bimuca intege. We nibihe bintu uhura navyo bikaguca intege bigatuma wumva wahagarika nka TikTok, cyane ko ari ibintu bituma umenywa n'abantu benshi? Baragutuka. Umuntu akaza akagutuka amakomantere. Igitutsi kimwe cakasaza kimva none uyu muntu nibiki aranzi. Abenshi usanga bagutuka bavuga bati bantuka. Se bantuka ntibibuze. Tugire igitutsi bamaze kugutuka wibuka nyene. Co nibuka gusa basi ukuntu yabivuze nti jewe kubera nayisanzwe nyene niyizi ntibyanciye intege ko ndazingira ni jalousie afite yambwiye ngo ivyo binwa byawe. Acambwiye ati bikugize iki? Tuko tushuna nyene mu makomantere acambwira chambwa ati bikugize iki? ngo rero ngubona ko ari myiza. Cambwiye ati mbiriza ibinyene unyankira wewe abandi nivyo bankundira. Nani wibeshe? Oya sinibeshe. Nzi bagukundira nyene. None sukwitapa ariko nyene
muraraza kugira ngo ivyo bintu nawe umunwa n'umunwa nyene urasama mu kanwa kajaho ikintu. ahubwo urazi ikintu kibabaje kinatangaje nuko usanga umuntu yakubwiye ngo ivyo bintu ugasanga hari undi nawe yakubwiye ngo ufise iminwa myiza muri abo babiri none nubiho kwizera wambwiye ko mfise myiza kubera iki kubera nanje mba ndabibona mu kiyo ndiko ndiraba nizi yuko ata muntu yishima umuntu ashimwa n'abandi umvirize ndakubwire umuntu arishima kugira agashimwa n'abantu hari abantu batagushima rero muri ico gihe nawe utegetswa kwishima niko bimeze ariko ari guhora ufata ikiyo ukiraba neza cane iyo wiravye ubona ariye parti uvuga ati nyiratesa kuri jewe niyihe nawe nyene uvuga ati nayo Imana yari kugira ibi n'ibi kweri jewe hose ni sawa nyene uko nibona ariko abandi nabo ngira siko bambona mujara uvuga ati mbo iyi party je ndayiprefera ariko yinya ariko urabikagira uko je ni mu maso niho ukunda ahandi ntangide mfise ariko utagira ingidi ni bibi ni bibi ni bibi si bibi ahubwo hari abahungu benshi nyine bakunda nyine abadafise ingidi none ko utacakunda kandi wumva hari n'abantu bakunda abantu atazobafise ni muri ivyo nyine wari uvuze ngo hariho parti imwe umuntu aba asanzwe akunda cane usanga adakunda uyu ukunda ni mu maso ahandi nta kigenda muri iyi minsi dusigaye tubona abapapa bagendana n'ubukobwa buto buto ugasanga nk'umupapa afite imyaka 60 bagendana n'umukobwa w'imyaka 20 ivyo bintu iyo bibonye wowe baza kubiva kuki mbega n'urukundo canke n'ubukene buri mu gwaruka butuma batanakaranga bagakora n'ingeso zitagakwiye gukorwa jewe ico novuga imico y'ikirundi yaratitutse kandi hari n'ubukene bw'abana bwinshi nico bituma ni basi umukobwa ibyo yipfuza ntabironka nk'uko abishaka rero acabona ko yobibonera muri baryaye bayafise b'abapapa kuko nibo baba bararondeye hari n'abakobwa baca bavuga ati ngo no ngo ntituja kuri barya abapapa ngo kubera ko ngo ari inzara ngo n'umutima w'urukundo ngo n'urukundo tuba tubafitiye nta rukundo gusa rimwe harabaho hakabamwo urukundo kandi naho ugasanga n'amahera biravana rero iterambere rizanye bishasha nawe ujana navyo ni kuvuga umuntu atarimwo aragira muri iyo ngeso w'umukobwa uwo muntu nta terambere azi oya nta majambere yamusize ahubwo natekereza uwiwe azoboneka nawe umutama we nawe azoboneka ntiyasitswe n'amajambere muri make abasore babibagira wowe umwe wese arindira umutama wiwe oya si kuvuga uko none ndakubaze Imana ifise ukwi Satani kwanza afise uko ariko arajana ibintu kandi mutuzogira mu nzira yiwe cane gose oya bana mu nzira yiwe sivuze mu nzira y'amajambere dutegerezwa kugenda nyamba ari Satani yaciye iyo nzira nyamba ari Imana yaciye iyo nzira ikira kuba ari inzira y'amajambere gusa yonyene ni ngombwa ko tugenda uko iterambere riko riragenda none ndakubaze kare bavuga ko ata mukobwa aja kw'ishuri sibyo none ubu ntibajayo iterambere rero iterambere rizanye bishasha nawe ujana navyo ati umukobwa atarenga aragira muri iryo terambere ryo kugendana n'abatama uwo mukobwa yarasizwe n'amajambere oya nta majambere yamusize ahubwo natekereza uwiwe azoboneka nawe umutama we nawe azoboneka ntiyasizwe n'amajambere muri make abasore babibagira wowe umwe wese arindira umutama wiwe none ndakubaze Imana ifise ukwi
satani kwanza afise uko ariko arajana ibintu kandi mutuzagira mu nzira yiwe cane gose oya mbara mu nzira yiwe sivuze mu nzira ye mu nzira y'amajambere dutegerezwa kugenda nyamba ari satani yaciye iyo nzira nyamba ari imana yaciye iyo nzira ikira kuba ari inzira y'amajambere gusa yonyene gutwenga ni kuvuga rero nibi bintu by'abapede tureke kubijajinga navyo nyene biremewe n'amajambere mu yandi oya je ana novuga amajambere yanda ariko apana yo y'ubupede n'abarizi byene wapi je siterambere ku barundi kazi n'abarundi niterambere mu bindi bihugu bamaze kubona yuko umengo bobo nibisanzwe ariko kwijyanira n'umutama wifitiye 20 ibyo niterambere dukwiye twese atakibazo bigutera atagwaye umuronse genda rabe nako wose suka oya nturabona basi iyo umukobwa atanguye kujana n'abantu bafise akanoti acaba cyangwa gusesuka rero si umushuga dadi bajanye ariko umujene agafise nawe nyene bagende nta kibazo muri make ubu umuhungu atakanoti afise nta kintu aba avuze imbere y'umukobwa niko amajambere ameze ntaco avuze nyene kuko umukobwa azoshaka ikanambiriza katuvuga amahera make za 30,000 nawe ntayafise umva bizosha bigenda gute umva bokundana kubera iki none umukobwa atorondera n'umuhungu arondere umukobwa umbiriza abakobwa turi imice myinshi cyane umukobwa hari umukobwa akunda kurondera nawe arondera basi arakunda kurondera ashaka nawe uwurondera nkawe nyine bose babihurize hamwe aho ni sawa hariho n'uwundi ashaka ufise gusa yiryamire parfois passé habaye mariage ya Mona Walda abantu benshi barajazinze iyo mariage bavuga ngo Mona Walda ni umwana mutoyi ntiyarakwiye kuja ku muntu amusumba imyaka nk'ijya cyangwa umuntu angana kurya abantu benshi baravuze amajambo we ku bwawe kurya mariage ukibona wayakiriye gute yaranshimishije yarandyoheye vraiment kandi byari bitwika gute yari mariage yari dote nziza umva ibereye ijisho kandi nta utifuza ikintu ciza kandi si kuvuga ngo yagiye hari abantu baca bavuga ngo agiye ngo kubera amahera yiwe wapi kubera amahera namo n'amahera arayafise yo kumutunga ariko yagiye kubera urukundo yamugiriye yongera abona ko ashobora kuzomutunga ko nyene abantu bavuga ayo majambo rero ni jalousie canke ne kubera atayo mahera n'abatayo bafise ni jalousie kandi nabo nyene ushobora gusanga barabuze uwo muntu nyene afise akanoti nkawe nk'uwo mugabo wa Mona mwita mugabo wa Mona hari n'abavuga yuko ngo gute ngo Mona yoba yavanye ngo na Dramati canke na Bface aba n'abavuga yuko bigeze gukundana nabo yigeze gukundana nabo bandi ngo gute yavanye na Bface na Dramati akagenda gukundana n'umutama none mufise ingorane bajya zico yabonye novuga gute hari umuntu mujana ukabona nyine ati ntaho twogezanye sivyo kwanza bajya bo biranoroshe gutahura bari mu miziki imwe wese akora akazi kamwe none gasha hoya vraiment mbwira nta uzokubaha uwundi haryo mukora akazi kamwe nimwubahana hariho abubahana gusa yewe n'abandi nyene bidakunda ushobora nawe nyene gusanga yabonye ati ntitwokubahana reka ndindire utari muri ivyo bintu muri make yagize shwanzi ubu rero bajya abakobwa usanga bakundana n'abatama kubera yuko abo batama ngo bari mature batama arasagishushe bafise ngo nk'abasore tubatahure rero kwa babahitamwo tubatahure
mu batahure bwa ko burya biragoye kubana n'umuntu basi ashushe nawe ushushe umva nta kigenda n'ukuri. Nagira nyine mwobana mwese mushushama mukazohorera rimwe kuko no mutama ugiye ko mwohora barigeze gushuhereka reka no mutama barigeze gushuha ntimuhora kandi ngikunda muhora gute kunda muca muhora mushaje none muhora mwashushe gushika musaze ubutomo kabucana oya muba mugeze nshaje ayo nabo pakari ubushuhe bwinshi burica. Nenda kubaza ikintu kimwe tureke kuvuga ku by'abandi nko kuri wowe nk'umukobwa wawe wumvise ngo yakundanye n'umutama wumva ko ataco vyogutwara muri we bafise projet nta kibazo cyane bafise projet nta kibazo basha nta kibazo vraiment niho bacira imanza ko urukundo ntituzi ukuntu rufata ashobora no kuba yavuga ati je nkundanye n'umutama kubera ko anyorohereza basa ata stress ibintu nyene nk'ivyo byo kubishanya mu mutwe. Turi mu gihe abakobwa benshi ubu nta nda bagitwara vraiment nka kera turabishimira Imana ariko ikibabaje amapirire aragurwa ku bwinshi mu mafarumasi. Ivyo bintu ubivuga ku iki? Musa bijya bintu si byiza si byiza ku magara yacu. Mbona ko wovyihoza ukayitwara nyene ukayibyara nta kundi ko umwana n'umugisha. Ni le 14 février niho aba Saint-Valentin burya abatazitwaye bashimira Imana kuko niho bavuga ati haraba ibintu birenze. Nawe uremeze ko le 14 février ari umunsi abantu tubitahura nabi burya haba ari ukwibuka umweranda yitwuko ariko ukazibona ngo ni Saint-Valentin n'abakundana bagaca baja mu bintu birefu nyene urabyumva tuba tuko turibuka ariko nawe hari igihe bavuga ati reka twibuke twibuka nini n'urwo rukundo yerekanye urukundo nayo yerekanye urukundo rwo kuryamana reka benshi baca baja kuryamana bavuye gusohoka umwe wese bivana n'uburyo bitahura benshi ngira nivyo baca bagira. Muri bino bihe usanga abajene benshi basohoka ku bwinshi bagasohokana n'aba girlfriend ugasanga barakesha nk'abantu bavuka ruguru nk'ibintu vyo gukesha si ibintu biboneka neza mu rugo iwabo ariko mu gisagara baravyoroheje mu vy'ukuri bakwiye kuvyorosha abavyeyi canke ibintu vyo gukesha. Ndiriza jewe mvuze ikintu c'abajene mwabavyeyi mwe aho muri hose mwumve ko umwana yashatse gukesha ntiwomubuza arabikora akaza guhanwa mu nyuma byo kuvuga ngo bagira umwana wanje guma ngaho wige guma ngaho ugire yabishatse wana arasimba clôture sa stade de mwajyana nibyo ajya gukesha ni bibi oya si bibi ni bibi gute ni vyiza hamwe ni bibi mu gihe wakeshe ukarenza ukanywa inzoga bashize ituma utamera neza niho bashavuga ati ucukora ibitarimo ariko gukesha utamba umuziki hirya no hino aba ari sawa bira de stress na stress uca wibagira. Ubu rero bajya abakobwa usanga bakundana n'abatama kubera yuko abo batama ngo bari mature batama arasaga ishushe bafise ngo nk'abasore tubatahure rero kwa babahitamwo tubatahure mu batahure ko burya biragoye kubana n'umuntu basi ashushe nawe ushushe umva nta kigenda n'ukuri. Nagira nyine mwobana mwese mushushama mukazohorera rimwe kuko no mutama ugiye ko nawe barigeze gushuhereka reka no mutama barigeze gushuha ntimuhora kandi ngikunda muhora gute kunda
muca muhora mushaje none hamuhora mwashushe gushika musaze ubutomo oya muba mugeze inshaje ayo nabo pakari kubera ubushuhe bwinshi burica nenda kubaza ikintu kimwe turi kuvuga ku by'abandi nko kuri wowe nk'umukobwa wawe wumvise ngo yakundanye n'umutama urumva yuko ataco vyogutwara muri we bafise projet nta kibazo cyane bafise projet nta kibazo basha nta kibazo vraiment niho bacira imanza ko urukundo ntituzi ukuntu rufata ashobora no kuba yavuga ati je nkundanye n'umutama kubera ko anyorohereza basa ata stress ibintu nyene nk'ivyo byo kubishanya mu mutwe turi mu gihe abakobwa benshi ubu nta nda bagitwara vraiment nka kera turabishimira Imana ariko ikibabaje amapirire aragurwa ku bwinshi mu mafarumasi ivyo bintu ubivuga ku iki gusa bijya bintu si byiza ku magara yacu mbona ko wovyihoza ukayitwara nyene ukayibyara nta kundi kuko umwana n'umugisha babireke nyamba babikoze barekerana babikoze ntuyitware shima Imana ja mwisengero shima Imana ati Mana wakoze ariko rekana nka ni le 14 février niho haba Saint-Valentin burya abatazitwaye bashimira Imana kuko niho bavuga ati haraba ibintu birenze nawe uremeze ko le 14 février ari umunsi ubona abantu tubitahura nabi burya haba ari ukwibuka umweranda yitwuko ariko ukaza ubona ngo ni Saint-Valentin n'abakundana bagaca baja mu bintu birefu nyene urabyumva tuba turiko turibuka ariko nawe hari igihe bavuga ati reka twibuke nini n'urwo rukundo yerekanye urukundo nayo yerekanye urukundo rwo kuryamana reka benshi baca baja kuryamana bavuye gusohoka umwe wese bivana n'uburyo bitahura benshi ngira nivyo baca bagira muri bino bihe usanga abajene benshi basohoka ku bwinshi bagasohokana n'aba girlfriend ugasanga barakesha nk'abantu bavuka ruguru nk'ibintu byo gukesha si ibintu biboneka neza mu rugo iwabo ariko mu gisagara barabyoroheje mu by'ukuri bakwiye kuvyorosha abavyeyi canke ibintu byo gukesha ndiriza jewe mvuze ikintu c'abajene mw'abavyeyi mwe aho muvuye mwumve ko umwana yashatse gukesha ntiwomubuza arabikora akaza guhanwa mu nyuma byo kuvuga ngo bagira umwana wanje guma ngaho wige guma ngaho ugire yabishatse wana arasimba clôture sa stade de mwajyana ntibyajya gukesha ni bibi oya si bibi ni bibi gute ni vyiza hamwe ni bibi mu gihe wakeshe ukarenza ukanywa inzoga basize bituma utamera neza niho bashavuga ati ucukora ibitari ariko gukesha utamba umuziki hirya no hino abari sawa bira de stress na stress uca wibagira so keke reka ndagushimire cyane rero ku kanya waduhaye nawe mwakoze kajambo kamwe ku bakunzi ba Gatete bari ko twako tuvuga kuri suje y'abajene n'abamama abavyeyi ntumbanira abakobwa banyu umukobwa wawe yakugurukiye ahubwo ati ndasi umusheri mfata uko nyene ko abikunyegeje nawe nyene si byiza mubahe umwanya wo kuganira nabo burya umwana y'umwese ko muri ko muraganira arakugurukira akakubwira byinshi cyane yes ndagushimire cyane rero kandi mugera mu following kuri TikTok naho ntahembwa Case ya Dani Ingabire mugende mu following nose kandi narize warimenye ndumufani wawe yes reka nagushimire umuntu watwikanye kuva ku munota wa mbere ku munota wa nyuma aho uri hose ubahwe
big up on yourself.